Woi, Gul, mancing lo. Ora, gue lagi nimba. Kok nimba gak bawa ember? Mana lihat ember kok nggak ada? Lah gue mau gak pakai ember, gue mau gue uyup. Ya ilah ilah ilah. Ribet banget orang lagi mancing kek. Apa gue lewat sini? Lewat mana kek sono? Ada aja. Ikannya banyak, Gul. Gendong gue lihat itu lo. Ada bolehannya. Lumayan buat mecak CRT mah, keduman ini, John. Wow. Pecah. Jadi pecah ini bisa kesekat lagi lah. Ini kalau ini. Ya, emang. Habis jauh banget. Salah. Lah, si Jagul. Mancing hujan yang kain itu. Tahu gua kagak dapet. Lah, pakai segala anu kata aja lah golong. Ora, mana begitu. Iya, ilah. John, gua nanti pancing dulu ya. Pengen mancing gua. Jangan lupa sekalian kopi, Gul. Lah emang gua mau ke warung. Lah gua mau kencing. Nah, si Dagul pergi nih. Gua kerjain pancingnya. Tadi pancing gua lo lengkah-lengkahin, sekarang ganti. Wah. Wuhui. Oh. Emang cakep banget nih Bang, tinggal kencing aja. Pancing dapat lagi baik. Seng deh. Mas Santai udah gua kerjain itu bocah masih dapat lagi aja. Jangan-jangan ngantongin kunyit itu bocah. Ah, gua pindah situ gua lah. Sini melangkah ikannya. Sini dong kalau mau banyak mah. Gimana perbuatan orang mancing, John? Nah, kan lu datang duluan, gua belakangan. Lu pakai umpan apa itu? Biasa. Cacing. Nah, gua yang lagi baik kumpul. Anu gua itu mah. Jadi ini mah mana anak bini gua pecak lagi baik. Sebulan ini mah gua makan pecak mulu. Bagian gatel-gatel bibir gua. Nah, pancing gua sangkutin pura-pura. Terus gua turun, gua ajak-ajak, modar-modar. Huh? Ya elah, nyambung lagi. Alah. Gak apa bisa dah ini. Nyangkut, mana tuh? Yeah. Mancing gampang banget. Orang mancing kagak dapet aja. Mabuk. Ayo, John, pulang kagak? Dan aku bagi nih. Mengganya, mancing mah kudu sabar. Apa-apa ge kudu sabar. Kalau sabar, Tuhan juga tahu mana yang sabar. Lah jangan bersabar.